Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёсты мукет интые выжтон программая Ува ёросысь 32 мурт выль улон инты басьтӥз. Корка пыронзэс пусйизы 11 семьяос. Соос кирпичлэсь лэсьтэм кык этажъем выль коркаын квартираос сётӥзы. Юртын вань шунтӥськон сэзнэт, канализация, кезьыт но пӧсь ву. Ува ёросын вылӥ верам программая пуктӥськись эшшо одӥг юртэз ӝоген вуттозы, сое Вишур гуртын лэсьто. Ар пумозь 232 адями выль улон интые выжтэмын луоз. Удмурт Элькун Приволжск федерал округе пырись улосъёс пӧлын егит регион шуыса лыдъяське. Шаерамы улӥсьёслэн шоро-куспо арлыдзы 38 арес. Асьмемын одӥг радын Башкортостан, но Пенза пересь улос лыдъяське. Отысь калыклэн шоро-куспо арлыдэз 41,5 арес. Кировын но Нижний Новгородын 41 арес. Кылем арын элькунын 9300 нырысетӥосыз пиналъёс вордскизы. Арлы быдэ тросгес луо кыкетӥ но куинетӥ пиналъёс. Вань вордӥськемъёс пӧлысь ог 70 процентэз луэ. Элькун кивалтэт нылпиослэн кылем арын улон-вылонзы сярысь кун докладэз юнматӥз. Нылпиос бордын шудэ но улонэ, шуэ Сьӧлта ёросысь Сюромошур гуртын улӥсь Ольга Кудяшева. Кудяшевъёслэн кык нылпиоссы. Со сяна, кузпалъёс анай-атайтэк но чакласьтэк кылем 11 нылпиосты вордыны басьтӥзы. Озьы пиналъёс асьсэлы анай-атай, семья шедьтӥзы, нош кузпалъёс кема чаклам малпанзэс быдэстӥзы: огназы кылем пиналъёслы юрттон. Нылпиосын узыр семьяе вуылӥз Юргис Алексеев. Урокъёслы дась, ваньмыз кулэезъя тыремын-дасямын, табере мукет ужъёслы но дырез висъяны луэ. Та комната пиослэн, нош мукет висъетъёсын мукетъёсыз пиналъёс уло. Тужгес но пичиосыз нылпи садын на. Ольга Кудяшевалы анай-атайёсыз улонысь кошкыку 17 арес гинэ вал. Соин ик куать сузэр-вынъёссэ будэтон, пыд йылазы султытон со вылэ усиз. Оло, соин огназы кылем пиналъёслы юрттон мылкыдыз егит дыръяз ик вал ини. Телевизортӥ учкыса ик, малы ке но со пиналъёсты возьмато ке, дак дото жаль потэ вал. Пинал дыръя ик учкыса, сыӵе мумъёссы, атайёссы шуыса. Кудяшевъёс нырысь ик кык пинал вордыны басьтӥзы, собере эшшо куиньзэ, эшшо куиньзэ. Туэ гужем семьязы нош ик куинь нылъёслы йылӥз. Соос но дышизы ини, бадӟымгес сузэр-агайёсынызы огкылысь уло. Играют. Они больше всего играют, вот бегают по улицам. Ну, из песка что-то лепят всё. Недельку пожила, ей очень понравилось, говорит, я тут останусь. А маленькие тут сразу сказали, я тут останусь жить, сразу как зашли. Атайзы бусыын ужаку, пиослы юртъер котырын уж тырме. Гуртэ газ кыскемын ӧвӧл, соин ик бадӟым коркаез шунтонлы трос пу дасяно. Пиос мылысь-кыдысь тыршо. Нылпиос трос, но шудӥськом весяк. Маке но кариськом. Мон одӥг луысал ке, мыным потэ, мыным туж со мӧзмыт луысал. Нылъёс но дышетсконлэсь ваньмон дыръязы анайзылы юрттӥсько. Озьы ваньмыз пиналъёс ужлы дышыса будо. Помогаем маме. Что делаете? Ну вот, посуду убираемся и кормим вот этих. Готовим кушать. Нош ӝытъёсы коркан кырӟан гуръёс чузъясько. Куд-огез пиналъёс улон сюрессэс крезьгур удысэн герӟаны малпало ни. Кудяшевъёслэн асьсэлэн бадӟым нылзы но одӥгез вордыны басьтэм нылзы туэ бызизы ни, ӝоген песянай-песятай луозы. Нош тужгес пичиезлы 2 арес сяна ӧвӧл на. Асьме вискамы картэн ум калатском. Мукет комнатэ но ум лэчке. Садике ветлыны кутскизы ини, тани соос али мӧзмыт корка соостэк луиз, пичиосыстэк. Кудяшевъёслэн семьязы Сюромошуре выжыкузы быдӟалаеныз уг висъяськы вал. Нылпиос йылэмен коркалэн вылтусыз но, быдӟалаез но воштӥськиз. Весь пуктӥськиськом, одӥг ар но милям покоймы ӧвӧл, весь маке но, маке но, маке но, выльысь аре опять мар ке но мылкыдмы вань ини мукетсэ пуктыны. Ваньмыз ик пиналъёс камера азьын вераськыны возьдаськизы ке но, Кудяшевъёс доры вуылыса шуныт мылкыд кылиз. Оло, курадӟемзэс адӟыса, та пиналъёслы Инмар анай-атай бурд улын будыны шуд сётӥз. Нош кӧня на сыӵе шунытэз тодӥсьтэм-валасьтэм пиналъёс. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пичи Пурга ёросысь нылпиос тросгес лыдӟиськыны кутскизы. Тямыс толэзь ӵоже Пичи Пурга лыдӟиськонние 10 сюрс пала пиналъёс вуизы, соослы 23 сюрс пала книгаос сётэмын вал. Пиналъёслы лыдӟиськыны яратон библиотекаысь ӧнерчиос пӧртэм ужрадъёс пыр пыӵатыны тыршизы. Гужем каникулъёс дыръя соос понна трос пумиськонъёс радъямын вал. Бадӟымъёсын ӵош покчиос выжыкыл дуннее вуылӥзы, пӧртэм геройёсын тодматскизы. Со сяна, нимысьтыз гужем лыдӟонъёс ортчытэмын вал. Лыдӟиськон мылкыдзэс выль книгаос но бурдъязы, соос Пичи Пурга ёросэ 500 пала вуизы. Удмурт Элькунысь писательёслэн огазеяськонзылы кылдэмез дырысен 80 ар тырмиз. Туннэ та дано юбилейлы сӥзьыса Ижкарын Удмурт йӧскалык театрын сӥё-дано ужрад ортчоз. Отчы шаерысьтымы гожъяськисьёс, книга поттӥсьёс, книгаез гажасьёс люкаськозы. 80 ар ӵоже анай кылынымы литература азинскиз, кужмояз, нош куд-огез улосчиосмы понна со зэмос улон сюреслы пӧрмиз. Можга педучилищеын дышетскон дыръям, а отын ми дышетскимы, литературной кружок вал, Екатерина Алексеевна Коновалова нуиз со кружокез. Вот ми эскериськом вал, лыктӥськом, эскериськом гожъямъёсмес, Екатерина Алексеевна дышетэмезъя, собере умой шуыса лыдъяськом ке ни эшмылэсь гожтэмзэ, кутӥськом но келяськом «Советской Удмуртия» газетэ, кытын литконсультант луыса ужаз вал Михаил Петрович Петров. Ижкарын гордайёслы сӥзем фестиваль туэ но ортчоз. Радъяськоз со 11-тӥзэ ни. Со улсын арня ӵоже пӧртэм ужрадъёс ортчозы. Кылсярысь, ӵуказе ни Ижкартӥ нимысьтыз келит трамвай лэземын луоз. Со Промышленной ульчаысен кутскыса Металлургозь ветлоз. Ортчем аръёсы сямен ик туэ но фестиваль улсын трос пӧртэм тунсыко ужрадъёс ортчозы. Ижкарын улӥсьёс горд велопробеге пыриськыны, мастер-классъёсын ас быгатонлыкъёссэс эскерыны но туала фитнес-ӧръёсын тодматскыны быгатозы. Озьы ик 14-тӥ куарусёнэ шор площадьын тужгес мусоез горд йырсиё нылаш быръемын луоз. Пиналъёслы горд пудо-животъёссэс возьматыны луонлык сётӥськоз. Со сяна, покчиос понна карлэн пӧртэм интыосаз площадкаос ужалозы. Кыкетӥ ини горд фестиваль улсын книгаослы сӥзем «Читай, город» нимо фестиваль ортчоз. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.